Halo guys, laporkan dari USA, Amerika Serikat, Washington DC. Dengan di, tadi antua bilang beta di Amerika, New York City. Dari satu dari Amerika, New York City. Tong ada buat video klip Om Weber dengan Om Misteri. Iya, iya. Iya, iya. Berlokasi di Amahusu, di Pantai Amahusu, di Tirta. Oke guys, ini tunggu sampe akang jadi dari orang tua yang di blakang ini ada biking akang. Deng tombak Pattimura, Pattimura Muda tombak parang Salopa. Oke, mari katong pulang jua, barang su selesai ni guys. Beta su biking musik deng lagu su bagus-bagus, su susah tu. Nonton ka, share ka, guys. Jang kasi akang bagitu-bagitu saja, supaya katong biking lagu tarus. Ada katong pung senior dua orang di blakang itu. Talalu banya antua yang di blakang tu kaya topi itam. Tapi beta baru sadar lai kata antua punya New York. Tadi antua bilang beta pung Amerika. Alam budaya, harta dunia, harta dunia, fakta.